อ่านพร้อมกัน Samāsa kappā. Navānaṃ samāso yuttattho tesaṃ vipattiyo, lopā ca pakatī cassa salantassa upasaggā nipātā pubbako abbhayībhāvo so napuṃsakaliṅgo jigucche kataṃ. Tathā dvaññe pāṇitulliyayoggasenakakuṭṭhajantukavividhaviruddhavisabhāgatā jinañca vibhāsā rūkatiṇṇappasūdhanaññājanappadādīnañca dvipade tulyādhikaraṇe kammadhārayo saṅkhayāpubbo digo pubbe sappurisā amādayo parappadepi aññāpadakkesu bahubhihi nāmānaṃ samuccayo dvanto mahataṃ mahātulyādhikaraṇe pade itiyaṃ phāsitapphumittipumāvace kammadhārayasayye ca aṭṭhaṃ dasasappurise sare aṅkatussakappadesu ca dvādi samāsantagatānamakaranto nadimhā ca jhāyāyatudhañjānipattimhi dhanumhā ca taṃ vipattīnamakarantā abbhayayībhāvā saro raso napuṃsake aññasmā lopo ca. Iti nāmakabbe samāsakabbo sattamo gaṇo samāsasuttaṃ niṭṭhitaṃ. สาธุ สาธุ สาธุ